Bune kiasi mpaka saa 10 mpaka saa 3. Ndigeli yango bunanderero. No bakora. No kusetera kini na mangana nako tai kuru. Ya. Ngogore. Tegente kiwe pi. Ngogore kiranta kwa seli. Kira. Sura. Kanguru shaka mwana ka keigo. Ankonye ka sigete. Keigo. Aga no omoke okay. Iseke uso mumu. Umwana omukeigo monyerere utaranura. Umwana emyaka 3 igebesene. Akonye ka sigete. Yankonye umwana ndeterie tirisa. Andu sele kebungo nyomba. Kebungo wasike. Aya nagesekera nyomba ngesira. Ndiba no wasakera naye. Ogenda ne chazi. Njoko sakera. Nakirire. Njoko sakera. Nakirire. Ekera atika. Iwana nango sakora. Ogo sakara naye ngwana ko chenjianga. Gwara ko kotara kire kingo. Yanga tupati ko chenjana ko saka kuoka. Yanga ni mbwate ya chinyi. Njota na ko chenjeri. Yanga ona mokungo smart na ro gujisibiara. Ona komba nge autanga ngo chana chitiringe wiki gatia. Ona komba ngere chikanisa. Chiesa bari kando ni chi wiki gatia. Ona kinga intaga ndande ese chi wiki gatia nechi. To saka bande binto da mai. Akiri ko sike fungo kira kinyomba ke. Afadhali ya nje kake. Bono mora nkonya ngenguru sheka mwana kanko. Atagira ranchira na ngai ni ndoko. Kenogo. Nje tinde to kwana wobe. Mwanza ko wata tudanda wiro mwana na andi tikanjenkire. Toko tagora li bono mwana bandu ramu ikinyombe ke fungo ke asinjuko ke nyorasu kwa bege. Nogere gotime. Ara ikororo osakibati mbaye goti iyo maana tari nyombero ebete unocha kwagera mwana nga kyakuru nyomba mwana lele oro eke bungo kero nogere goti ose ko ijaso jara sa ya ndra tokoro bada togol ya myo togol ke kubisika ka sabiri asabi enje ya tinde timo kon oe ko mete chitiri ko bwamini kimangana nabo oranyora ati ke ungwe chamate ona rebe asibire ngai bia ye bimote tuna nyomba asieke nyomba kiari ne ya mumro mino ose kachika kamwe mangero gotio komuno riare nyomba kira na tinta diko kwana ngimogo nsumba okianda obe osor tinda gote yomet sana nyerete akadem kali kabo porwende Kena nke yora kwana kia mana kutatige dem ngakiba numonga osor ga kingo tebi kamba bana njetinjo sana kwa kala turgo tinta diko tegera kwana ya kuchukwa ni tukia mana sawa egen tukia mana nkirikyomet ngachete kwa kakabutoli lakini nyuma ndara kabutoli tata kakamina tuna emburango tuere Kabo dengi mbura na barate ban. Ngakangina yaya. Teto sibendwani iga. Nakaro tuwa sibendwani mbura te go tupino koranki. Uzaru neke anu sibendwani mbura te go tu. Atoka sawa kaisiko kakaro kiuna tuwa sibendwani. Kakaisanika. Akaenda nyomba. Ngate tikande ikaya sangi araka kingerete. No tengesa. Ngakangina ngate tikande ikaisko. Inde kodra igale inde shughuli arafu manya gocha kaenda nkabicholie ndwani obe okakasibora nkairana una navi kaiga ngaiguwa amabati ngotebie mbure katua yani ngaitege nayo kakatweria ego tunako kakatweria ngaitege ento paka saa 3 ya butuko tigakungaina abantu sorry tata mbure paka mbure katu paka sangapi saa 3 kuru sangapi saa 10 kuru saa 10 chama bus jambo utuko chamara go saa 10 ya marwa banero okiondo otikaga kono kuru sangapi bade bana kwa bade bwa kuru saa 10 ya mugaso kuru saa 10 paka saa 3 cha butuko Ugaita bakati se Joseph. Inde igaone gandi. Abantu mwa byaru juice tigagotunga inanto bamaete. Moigo kora dai kaibere.
Mwiko kora dakika ibere. Tari gukora. Ay. Konyegera. Karata. Mwana konyegera igora si. Obe. Kule. Okiondo. Mwiko kora bantu tuyibore tukare ya. Inche. Bantu tuyibore tukare ya. Tugusia. Inche nerio gotata inche. Kiraya. Ay tigae. Tatabe kwa sundogete. Ukaboka saa 3. Mukarara baka saa 3. Tikagota ngaita baka saa 3 araria. Na itetegente kiobe. Kurusa 10 baka saa 3. Toro chino ore muna. Aya wana tuamanyire kenenge yo maete ya. Kenenge yo maete mwachi mukarara. Okiondo kende nkeyo nta kwano support no. Nimanyite neri naki oro murakera mono. Support omuntu takorete sukuru, support omuntu takorete sukuru nje. Tukona kono aragente kemono okuigubo bekero ngokwanera mangano bunayi. Umuntu muntu korete sukuru na kwano boliri. Na umu support. Muntu tikete sukuru. Igona nayo so. Ya arundi tipiki tari ngozo aya. Wasire sema Okiondo. Amangana yekena na baro bato kendo bunariga gupimare bintora rekena. Nana gokongaina. Kongaina. Mongaina mutangaina. Nanya kongaina mangana yoko chua to muntu. Egento tor kongaina limono akitoja kwata wakena sa chance. No. Bune ke yaza baka sa kubina paka sa. Ndigeli yango bunanderero. No bakora. No kusetera kini na mangana na kwata ikuru. Ya. Ngogole. Tegente kiobe. Ngogole kiranta goseli. Kira. Kwagiri. Ngogira ndebe. Mugako kote. Lakini kani inche ngo ikera so Okiondo. Akiga babolimo. Kuna gwatige we bintu biye katekana to kwana na bandaba nene. Bano to kwa mwali tukeri motere nga egotiria awo sibibuya toko kobega onyore ani muntu ko isaransa kai abere kabisa ono mate ngore tere mu murumi no poso kuna asire konyorera ko abana mayengo no kubale no nande bonsi ni pisagane muistai aya konyorera kanga tebi abana bali na bweke kwaso bana bale kwaso kwakyora ngekuri yo mukungu taranyora Chiombe tiga gotamera abana hakuna ya yo nabwate point kego likia onde ya kira abana bali mwana uri maitenta ite asoke gara nyomiru Chiombe kiri kya na jingo cha kunyomera Chiombe cha moigo ya to kunyomera baba Chiombe chio moigo to kunyomera nata bakira bazo maitike gusina bibi gusina aseke gusi ini bona mo ya maitentu tu atigerete mushare ona torame tabe bayoka oje teke buta nando jago ka ono bintu bine bitoko kwana to igwe toko na kireo ayo Okiondo Chiombe chio moigwa egento giokora akore chichiche ochiena ne gusuko chioni alafu nando che konyomera lakini bono igegento kiabire kiana bagusi mugusina bo babeira abaya nabo konyoma mukunguri deni wacha kana gwaka na banda kwanza kana kwa tinta itinyomo mukunguri deni abaire baje bamenye bone mbia tokora no moiriga gocha na mbolinki ngige tigarete nama njoka tata lakini na miaka wano mwana uli orasangita ojo gocha kumuira rata kumuira deni na kiraka tingwanja abaisibuna baratiringa yo basare linga kyo tingwanja na kimurenderete ligo lirikine ore okere tianga teiga limo kocha kobokore anare ninche mobwata ninche kwanza kokoletera Chiombe ya toko kwana Chiombe in full ogonkani matege ndo ogonkani nche ya naya stayo toromera ngese ne pikipiki yokorundi pikipiki na gojinje tali na gagi ayo gotaru ngayora nkonya ya aikana ko yaka ngayora nkonya aikana ko yaka chire siga igo anti ango tebia omuntu ta obwate ni abune yago tariko kwanera muntu oroise ko bana ni sebiara igo turiko ja gwasiokere iso biara maisonga ngomote bindu ngomote oigana ko ya utangana ari mubia nera isengo se bana utigarte isera kini kira esab kira gosotokire bana okwana